Polis Sokak. Polis Sokak bir önceki sokak değil mi Polis Sokak? Evet. Burası şurası arka taraf. Şurası Nermin Akça değil mi? Evet. Yok Rıza Akça. Rıza Akça yok. Ha. Osmanlı'nın içine girmiyoruz mu? Ama şu zaten sıcak suyumuz var mı? Burası sıcak su var. Ha. Biz şu anda jeotermal sıcak suyun olmadığı sokaklara giriyoruz burada. Doğrusu o. Yoksa şimdi bakın burası bir firma, bir yatırım programı var. Biz de aynı yılda bütün yatırımları yapamayız. Bu yıl içerisinde biz 2019 seçimlerimize giderken verdiğimiz söz neydi? Herkese sıfırdan faydalanacağız demiştik. Şimdi bunu doğal gazla tamamlıyoruz. Kalan bölgelerimizi, şu bölgelerde doğal gaz var. Bak Barbaros'ta var, hastanede var. Muhtarım. Tamam mı? Ulaştı. Tabii geçen yılda biz bunlara ulaşabilirdik ama şehrin merkezindekileri de bitirmemiz gerekiyordu. Araya da bir yol girdi. Bak bu sene bu yol senin oradan bağlanacak. Burası senin köşen. Senin oradan girecek. Alttan ha. Yani ona yatay sondaj diyorlar. Yatay sondaj senin oradan girecek. Projemiz bu. Yani mahallemizin jeotermal enerjiyle ısınmayan bölgelerin tamamını yakın. Büyük çoğunluğu bu sene doğalgazla ısınacak. Yolun üstüne kalan, geçen yılki yatırımlarda eksik kalan... Asıl oraya. Nerede şimdi sen? Yeter mi? Evet, 2017 yılı içerisinde büyük bir yatırımla başlayan doğalgaz çalışmalarımız 2018 yılı içerisinde bugün itibariyle 4 Nisan 2018 çarşamba günü itibariyle de Bismillah deyip başladık. Tabii bugünün ayrı bir önemi var bizim için. Bundan tam 4 yıl önce 4 Nisan 2014 günü göreve başladığımız mazbatayı alıp belediyede göreve başladığımız bir gündü. Ve o gün bugündür 4 yıldır 365 gün çarpısıyla beraber hiç boş durmadan her gün başka bir yatırım, her gün başka bir hamle, her gün başka verdiğimiz bir sözün, bir projemizin gerçekleştirmenin mutluluğu ve gurur içerisindeyiz. Bugün 4. yılımızın bu ilk gününde Cumhuriyet Mahallemizde daha önce söz verdiğimiz gibi doğalgaz çalışmalarımızı ikinci etapının ilk başlangıcı olarak başladık. Tabii Cumhuriyet Mahallemiz daha önce jeotermal enerjiden bir kısım bölümleriyle, sokaklarıyla faydalanan bir mahallemizdi. Fakat burada da büyük sıkıntılarımız vardı. Mahallemizin %70-80'ine yakın kısmı merkezi sıfırdan faydalanamıyordu. Biz tabii işbirliği içerisinde Enerya firmasıyla yaptığımız çalışmalar ve görüşmeler neticesiyle bugün itibariyle bu mahallemizin jeotermal enerjiden faydalanmayan doğal diğer kısımları, sokak ve caddelerinin tamamına yakınını, çok büyük bir oranında doğalgaz hizmetiyle yatırımıyla başlattık ve mahallemize hayırlı olsun diyor ve bugün müjdeyi hem ilçe başkanımız, muhtarımız, mahalle başkanımız, başkan yardımcımız ve Enerya firmasının yetkilileri ve çalışanlarıyla, mahalle sakinlerimizle, site başkanlarımızla beraber buradan startı verdik. İnşallah kazasız belasız bir yatırım. Sadece bu mahalleye 7,5 kilometrelik bir yatırım öngörüyoruz. Tabii bundan sonra da yeni yaptığımız TOKİ ve güzergahıyla ilgili de yatırım çalışmaları, doğalgaz yatırım çalışmaları devam edecek. Biz vatandaşlarımıza, muhtarlarımıza, Sarayköylü hemşehrilerimize verdiğimiz sözleri tutmanın mutluluk ve gayret onur içerisindeyiz. Tabii firmamızda, ben özellikle firmamıza çok teşekkür ediyorum. Bu yıl farklı mahallelerde, farklı yerlerde daha farklı yatırımlar düşünüyordu ama Cumhuriyet Mahallemizin bu eksikliğini kendilerine ilettik. Muhtarımızla, mahalle sakinlerimizle beraber imzalar toplandı, talepleri alındı ve dolayısıyla Enerya firması da çok sağ olsun Mehmet Ali Bey, bölge başkanımız, il müdürümüz Enerya Bey ve bu sahadan sorumlu Serdar Bey kardeşimiz bu konuda çok hassas ve duyarlı davrandılar. Ben bu hassas ve duyarlılıklarına kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii en büyük teşekkürü de
bu büyük yatırımın, bu modernleşmenin, modern yaşamın en önemli öğelerinden bir tanesi doğalgazda ve merkezi ısıtma yaşamanın Sarayköy'e geçen sene müjdesini verip bugün itibariyle nereden baksanız şehrin yarısını doğalgazda yatırımıyla buluşturan Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başbakanımıza, başta Ekonomi Bakanımıza ve hükümetimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve milletvekillerimize ve AK Parti İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İlçemize gösterdikleri büyük teveccühten dolayı Sarayköy 4 yıldan beri hükümetimizin, Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyemizin tüm gayretleriyle şehrimizin geri kalmışlığını bir tarafa bırakıp diğer ilçeleri ve şehirleri yakalayıp geçmekle ilgili çok büyük hamleler yaptık. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Tabii en büyük teşekkürü de bizim yanımızda duran ve bize her türlü desteği sağlayan, dualarıyla, destekleriyle bizim yanımızda hep bulunan değerli Sarayköy hemşehrilerimizdedir. İlçe teşkilatımızdadır, ilçe başkanımızdadır, meclis üyelerimizdedir. Ben Sarayköy'e tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor ve yeni yatırımlarımızda inşallah en kısa zamanda tekrar bir arada olmayı umut ediyorum. Bu yıl kapsamında Sarayköy'de 7500 metrelik bir 63'lük polietilen hattımız olacak. Aynı zamanda da bir 500 metre kadar da 125'lik polietilen hattımız olacak. Cumhuriyet Mahallesi'nin başkanımızın da söylediği gibi jeotermalle ısınmayan kesiminde daha çok yoğunlaştık. Yani bu kesimlerde doğalgaz arzını bu sene içerisinde sağlamayı planlıyoruz. Çalışmalarımız hızlı bir şekilde gelişecek. Mevcut hattı bir ay gibi bir sürede tamamlamayı planlıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii bu bir aylık süreden sonra da hatların geçtiği bölgelerdeki vatandaşlarımız abonelik işlemleri için Enerya'nın Sarayköy Belediyesi altındaki şubesine başvuru yapıp en kısa zamanda kutularıyla bağlandıktan sonra da gaz arzı kendilerine sağlanır ve gerek mutfakta, gerek banyoda, gerekse kış aylarında ısıtmada bu gazdan inşallah faydalanacaklar. Ben Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Mustafa Türk Yılmaz. Nasip olsa bugün Bismillah dedik Tokat Caddemizden, Cumhuriyet Mahallemizin Tokat Caddesi'nden. Öncelikle sıcak su kullanan yerlerden değil de olmayan yerlerimizden başlayacak. Nasip olursa bu bir ay içerisinde bütün mahallemizde bu çalışmalar devam edecek. Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyorum. Sayın Ahmet Özbaş'a. İkinci etap olarak mahallemize girdi doğalgaz. Vatandaşlar bundan tedirgindi. Bana hep bizim mahallemize girmeyecek olduğunu söylüyorlardı. Ben de kendilerine bu konuda çalışmaların olduğunu, en kısa zamanda girecek olduğunu söylüyordum. Ve buradan da diyorum ki Cumhuriyet Mahallesi'ne hayırlı uğurlu olsun diyorum. İsmim Yaşar Dinç. Doğma büyüme Sarayköylüyüm. Yaşım 65. Şu ana kadar doğalgaz şeyiyle, hayaliyle yahut da jeotermal hayaliyle yapıyorduk. Yani en sonunda hayalimize yaptık yani eriştik çok şükür bugüne. Yıllardan beri sıcak su hayalini yaşadık. Onu maalesef ulaşamadık, vermediler. En sonunda sağ olsun başkanımız sayesinde yani bu doğalgazla yaptık yani. Sobadan sıkıntı zaten yaşım dediğim gibi 65. Ben de bypass ameliyatlıyım. Artı bel fıtığı ameliyatim var. Bunları nazaran yani her gün o kovayı merdivenlerden çıkartıp indirmek bana zor geliyordu yani. Her sene artı bir de baca tıkanıyor. Bir de bacayla uğraşıyordum. Bu yaştan sonra zor geliyordu yani bana. İnşallah bundan sonra her şey yolunu görecek. Hayalimizi kavuşacağız inşallah. Seval Piyan. Seval Hanım, Cumhuriyet Mahallesi'nde esnafsınız sanırım. Ne zamandır esnaflık yapıyorsunuz burada? Evet, esnaflık yapıyorum. 20 senedir esnafım. Necati Özbaş'a çok teşekkür ederiz. Özellikle yani çok mutlu olduk. İnşallah ısınacağız bol bol. Yani mutlu olduk. Ne diyeyim ki? Peki şu an... Hayaldi bunlar. Artık gerçek oldu. Yani mahallemize, Sarayköy'e çok hayırlı olsun. Başkanım bir tanedir. Yani onun yolunda gidiyoruz. Yani çok güzel şeyler görüyoruz. Yani seviniyoruz yani, mutlu oluyoruz. İnşallah daha gelecekte daha çok şeyler bekliyoruz ondan özellikle.